Assalamu alaikum, soyez les bienvenus sur la radio Dunia Web. Comme vous le savez, nous sommes en mois de Ramadan et comme tous les radios comoriennes de la diaspora comorienne et des Comores, nos programmes se tournent bien sûr sur ce mois sacré qui est le mois de Ramadan. Ce mois-ci, nous avons eu, comme dans son habitude, notre fundi Mahmoud Ali Yaman qui nous propose des darsas durant ce mois de Ramadan. Et il nous a proposé, bien sûr, de réaliser durant tout ce mois une heure de darsa pour ceux qui suivent ces émissions chroniques sur notre radio. Voilà, donc, assalamu alaikum, fundi. Assalamu alaikum, fundi. Alors, je sais pas si fundi nous entend. Alors, je vous laisse, Wa rahmatullahi wa barakatuh. Je vous laisse la parole. Tu m'entends bien ? Oui, oui, tout à fait. D'accord. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. يا ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأدخلنا في عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wananya wa Komori, hayina pvahanu mdjihundrao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hema beya mbali na mbali ikao ndo Mwenyezi Mungu yaritsauwa rike hayi hata leo waswili wakati ya muda unu. Ngani wombo Mwenyezi Mungu yadjaaliye ye Ramadhani ya unu mwaha ikaye kibla ndjema ya uhayati watru wabaki. Ramadhani ya unu mwaha ikaye dalao, ikaye shifa, ikaye unono na shawiri ndjema biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, lahe mihima ikao ndo yahundra intsi yahatru, wadjau nane mihima ya hayina mdzima na sisi wa Komori, Mwenyezi Mungu yahozwaniye, reka muhima wa ndolani, reka muhima wa malezi, reka muhima wa mali, reka muhima wa swiha, Mwenyezi Mungu yahozwanisi, insha Allah, yaridjaaliye rike mengoni mwa warumwa wema, insha Allah, wadjoka uledjeziziwa ezaka zafungwa wakati unu, wadjoka ufunguliwa ezaka zafungiha wakati unu, zike za rehma za uwafa inu dunia na akhira. Amma baad, hama de namna ikao ndo zaonesiwa ha lugha ya Shimanga, ni mwananyasi Abu ikao ndo dhwamana mshindzi wahe ye radio inu. Ngasi harumwa wakati makhsus, waka wiswifu he lugha ya kidjeni hamba période sacrée. Yaani ngasi makati makhsus, ngasi makati ya baraka, ngasi makati pvoko karitsulinda pvake Mkomori ya yaswifu, uliho mfomi watru yariumba, yarudi yatawaliya ihatima yahatru, yarudi yarilindao, yadjende yarihukumu, nsoto humaswili, karitsina haja waka pvake mdru wasa tsena yariswifiye omwezi wa Ramadhani. Waka huswifu, waye hamba uka شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Mengoni mwa ze kheri, mwa ze baraka zindji ikao ndo zakusudiwa mwezi unu, ndo uka unu mwezi ikao, unu ndo mwezi ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasisiye Qur'ani, izo yeye nde urambiyo. Idhan, ula ukairi na ula utsauzi Mwenyezi Mungu yazitsauwa harumwa Ramadhani, hazitsaulilia ndo, au mwezi wa Ramadhani unu ukusudiwa ndo, e harumwa ziumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaziumba zontsi pia. Au wakati unu wa Ramadhani ikao unu wakati makhsus, ye Qur'ani izamba, unu wakati makhsus, ye mtrume ndjema yahatru izamba, Au wakati unu tsa uliliwa ndo. Yo suala ya ndani yastahiki ridjiuzise. Ainu Ramadhani yahatru sontsi pia si ziumbe za Mungu, hau tsi djau? Ainu unu wakati wahatru sontsi pia si ziumbe za Mungu, hau unu wakati wa baadhwi ya ziumbe za Mungu? Eka ridjibu suala iyo, bo Mungu ahimedza ngapvadjuka suala ya sa tsena. Aye shiumbe sha Mungu shakusudiwa ye risala inu, shakusudiwa ye makati yanu, shakusudiwa wo mwezi unu, aye shiumbe isho ngashidjo uwaswilisha ye amana inu dje, ngashidjo ufuzu dje, ngashidjo una lisaada wakati unu, ha daraja hindri, ha namna hindri, ha mpango hindri, ha tartibu hindri. Ze suala izo zo mbili, zo ndo mshindzi wahe mahadithi ya leo. Kapvatsi mwanadamu ulo na duti, si wa Komori, mrambuwa we lugha nirongowa wanu. Kapvatsi mwanadamu ulo na shaka uka wakati unu ni wakati wa baraka. Kapvatsi mwanadamu ulo na shaka uka wakati unu ni wakati wa rehma, unu wakati wa ubuwa ye milango ya mbepvoni yontsi pia, ili rirambiyo rende. Kapvatsi ulo na shaka ya heza ndrongoo izo. Ba hata waka waaswi hakuu ha ulevi, waka waaswi hakuu ha hamba nayi, waka waaswi Mungu hakuu ha urenda nayi, hata wandru wao wakati unu wona hurma na hishma yahe makati yanu. Ya ustehi, wakati Mungu ya ustehi ya utsauwa. Idhan, ngamredjeyi ye suala ya handani. Au wakati wa Ramadhani unu ukusudiwa wandru hindri? Wananya wa Komori, tasawari, esa pvadjo hudja ujumbe walawa pvondze wadja ho mdjini hanyu. Wadja ho mdjini hanyu, Mbeni, ho mdjini hanyu, Tsangadzua Dimani, ho mdjini hanyu, Tsandra hata djihore midji ya kingazidja ridjuwa. Pvadja, pvala ujumbe pvondze hudja, ujumbe ula, ilande Ngazidja idjuwe idje ho mdjini hanyu. Odja pvala idja amba ngarandzo riwone owa Mtsangadzua, ngarandzo riwone owa Mbeni, ngarandzo riwone owa Mitsamihuli. Ngamuamini. Na nyinyi Wakomori hama ndami, izo namba ngamzelewa. Ngamuamini uka haina mndru mo mdjini wakadjatso djudju harambiyo yende, ba yendo kila wandru watsahao. Sha ngapvo wadjo henda, na pvo ngwaona izo wadjo rongoziwa wadjibu. Ena pvaka ridjuwa uka, owazee wa hishima, wa ho mdji, wanikao ngwaona le dzina lahe notabilité ya ho mdji ula, ndo wadjo ka udjuha ke wandru ndo wenyi wo mdji wa recevoir wandru wala. Yapvo randzi wakati, pvala wandru ho Ngazidjani, wadja wamba uka ngarandzao wandru wa Mtsangadzua. Sha ndo wandru wa baba, sha ndo wafoma mdji. Yapvo, owashondje, no wazuguwa, no wafoma na mdji, ne maguzi, ne djama ndao, ngwarambuwao ze plasi zahao, uka tsi nda yapvo, ngwadjo uredjeyi dingoni. Ani iyo, nge o mfano nandzo nonese uzazo wa mwanadamu eka hadjuwa uka, epvanu mi nde urongoziwa au tsi ndami. Ami nde mwinyi wandru wanu kandjili kentsi mwakale ntsizeni towe. Ye faswaha yangu nitowe, ye ilmu nitowe, wakati wangu ni recevoir wandru wanu, andami au tsi ndami. Wo mfano. Emana natso mfano ndini wa Komori. Emana natso mfano nduka wakati wa Ramadhani unu, untsi wahatru si wa Komori. Untsi wahatru walawana na mbaye tambwe. Untsi wahatru wapvehwa ni Mfarantsa. Untsi wahatru watsauliliwa ni wandru warere. Sha unu wa Mungu. Baada pvo hautowa hawadresa wandru makhsus, haupvesheya wandru makhsus, au wandru waomba, e Qur'an ngedjibuo e suala. Ngamba uka: يا أيها الذين آمنوا. Yamba, يا أيها, yo nida, yamba, amadi, wakati Mkomori akambuka, bo fula, bo fula, le bo, yani ngo paro, ngo nadi. Basi Qur'an yamba, bo wandru muaminiyo Mungu. Henyi wandru muaminiyo Mungu. Henyi wandru mwakubaliyo mkataba wahanyu na Mungu. Wandru warotsaha pvariba. Wakomori. Nganiombo Mwenyezi Mungu, ye aya yinu, rirambuwe hukweli namna ikao yastahiki. Mnyezi Mungu hahadili wandru makhsus. Yapvo eka hapara wandru waamini, na ritsaha ridjuwe, au wandru waamini wanu wandru hindri. Wanu wandru walo na mkataba baina yahawo na Mnyezi Mungu. Pvahe hayo, hawapvesha risala makhsus, yaho wandru walo na mkataba ula. Henyi wandru muaminio Mungu. Hanyi wandru mwakubaliwo mkataba wahanyu na Mungu. Henyi wandru mwakubali she ifungo shahanyu na Mnyezi Mungu. Henyi wandru mwakubali le djuzo lahanyu na Mnyezi Mungu. Wandru walo watsaha pvanu. Idhan, omwando wahe aya inu, wisa urisomesha, wisa uridjuza uka haina mndru kadjatsoparwa yende yafunge Ramadhwani. Haina mndru kadjatsoparwa yadje yakubali uka Ramadhwani inu yahahe. Sha ye Ramadhwani ikusudiwa wandru makhsus. Au wandru makhsus wao nda wapvi wana Makomori? الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. Henyi wandru mwambao muamini Mnyezi Mungu. كتب عليكم الصيام. Ngambaki harumwa le kalima la wandru ikao ndo waamini Mnyezi Mungu. Awa wo nda wa Wakomori. Ngamdjo dodja na mifano yaho hayati wahatru uri udjuwao. Ili ridjo urambuwa ndrongoo le kalima la wandru waamini Mnyezi Mungu. Ngamwambiso pvanu na duka, wandru waamini Mnyezi Mungu, unu mkataba wa ufunga baina yahawo na Mungu. Shinu ifungo washifanya baina hawo na Mungu. Linu djuzo la biashara walifanya baina yahawo na Mnyezi Mungu. Ze kalima izo zo ndraru ngazirumishiha harumwa kalima inu. Ndo wandru waamini Mnyezi Mungu. Alandisa hindrini le djuzo linu? Landisa le shahada la pangi ha mafunvu mayili. Landisa أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ela pvili, ani, ha mpango mradji, le kalima lilo hilo, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yapvo ndo pvahanu pvandisa she ifungo, baina mndru yaamini Mnyezi Mungu na Mnyezi Mungu. Idhan wanama wa Komori, naritsatse mbapvi le shahada linu alipangi hadje. Ngalimdjuzoni wa Komori, hau ngamweshelezizo owadjuwao, owatso udjuwa ngwafundishihao pvanu. Le kalima lipangi ha namna inu, partie mbili, mafunvu mayili. لا إله إلا الله, funvu la handani, محمد رسول الله, funvu la pvili. لا إله إلا الله, emana pvo hindri? Emana pvo ndo uka tsikubali uka kapvatsi mfaume, tsikubali. Sha izo ngamzambo he hanywa. Tsikubali uka kapvatsi mfaume yastahiki yaabudilwa ha uhaki, ha usabuzi, itso Mnyezi Mungu aitshi. Sha le kalima ilo mndru ngulambo he hanywa, ye mihono yahaho, ye matso, ye mindru, hata idjihore eziungo zindrwadji, kazitsina roli yo hari yapvo. Ndo ulime, ngotowao ze kalima. Ngamuamini homo ne niya, uka kapvatsi mfaume itso Mnyezi Mungu yastahiki yaabudiwa ha ukweli. Ilo ndele kalima la handani, ilo ndele funvu la handani lahe she ifumbo, lahe le shahada. Ela pvili, وأشهد أن محمدا رسول الله. Ngamkubali wajau ukaya, ngamkubali homo ne niya uka wo uhayati wahe ndrume yahahe Muhammad, wo ndo uhayati wabidi niushenkeze niwende. Muhammad, inu ndrume Mngu yaipveha hunu duniani. Muhammad, inu ndrume ya Mwenyezi Mungu yaipveha hunu duniani, yaripveshiya usi wanadamu. Idje yaenshi uhayati, hama ndo uhayati wahatru, yaani yadjado ramfiya hama ndasi, yadjado siuha makati hama ndasi, yadjado lemewa hama ndasi, yadjado hula na hunwa hama ndasi, na utsaha mbango yapvaye, na urongowa djasi, na ufanya mikataba nde na wandru hama ndasi, na uhausiwa wakati hama ndasi, na udjibiwa hama ndasi, na uhuzwa ni ndrongoo zimtaabishao hama ndasi. Yaani, uyu mwanadamu uko ye hama ndasi. Sha Mngu hari tsauliliyaye, e mwanadamu woyi, hari tsauliliyaye, yadje yake hunu duniani, rido mwona, e namna yafanyao, o mwendo yendao, izo yambao, zila relation zahe ndaye no wandru, izo wakati akudjiliwa namna akufanya, wakati akukoza na ndrongoo namna akufanya, yaani, haka, yoyi mwanadamu hama ndasi, yakaudja yaenshi maesha huko sontsi piya ngiyo wadjibu, pvo rakubali le funvu la handani lila la uka ko Mungu wa uabudiwa ha uhaki. Itso ndaye Bwana Mungu Baraka, randzi rikubali zila, basi, hari beshe ndrume inu, ridje rido angaliya inamna ikao ndo yaenshiyo, inamna ikao ndo yarongowao, o mwendo mwema yawendao, rirenge mwendo ula pvatsu uke o ndo mwendo wahatru. Iyo nde hali yahe shahada. Tsi amini Mnyezi Mungu kako mfaume mwendza nvuu wa uabudiwa usabuzi itso ndaye, na mi ngamzi amini he roho, baada hapvo hapveha ndrume tsa inu, ngam amini ndrume inu tsena uka o mwendo wahayo, ze twabiya zahayo, e ndrume inu, ze akhlaki zahe ndrume inu, wo ndo mwendo wangu yabidi nimwende. E mana pvo hindri ni wa Komori. Amtafsiri le shahada, ba tsamba shili fungo shafanywa baina ho warumwa wa Mungu na Mungu. E mana pvo hindri ni ho katsi amini ya Mungu woyi, mfaume, tsi muamini ukaya ndo mfaume yabidi nimuabudi. Tsiridi ngamuamini ya ndrume yaipveha uka woyi nde mwanadamu yabidi nikopee uhati wahahe namna akuenshi. E mana pvo hindri, e mana pvo ndo ukaya Mnyezi Mungu hakahwandza, lila shahada nalikubali he niya, na lila fudhi, nalitowa ho ulime wahangu. Hakahandza lishahada lila, nilitarajamu ha zitrendwa. Ili nimwonese uka zila nahamba ngamzidunzo na zila nambao. Sha ntsuhamba bahi. Idhan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadja haka wenshi ula uhayati hunu duniani. Hauenshilo, Mungu haka humswifu, harumwa Qur'an, hamba uka hindrini, hamba: "وإنك لعلى خلق عظيم." Mnyezi Mungu haka humswifu hamba uka we mwanadamu wapangiha udjuma uhayati mwema, udjuma twabiya ndjema. Harudi hadja haka uripvoso sisi ramba rimuamini. Harambia uka: "قل", wambiye bo Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Wambiye wo wandru ikao ndo wambo waniamini uka mi ndo mfaume wa kweli wastahiki waniabudiye. Wambiye wo wandru wao wambo wafungushe ifungo ndawo nami, ko mfaume itso ndami, ngwaniaminiyo. Wambiye uka hindri: "إن كنتم تحبون الله", eka kweli muamini Mnyezi Mungu ha daraja uka ngamumwandzao mahaba ya kweli, "فاتبعوني", ena mtarajamu e mahaba yao, he twabiya yahangu, ho mwendo wahangu mi Muhammad, na mwende ho mwendo wahangu, bapvo ndo mdjuka utafsiri uka lishahada mlitamka ho ukamilifu wahalo. Imana lishahada ngilo na mabakiya mayili. Ndo humuamini Mungu, urudi wende o mwendo ikao ndo Mungu yandzao, no mwendo Mungu yandzao, nda unu niwendao mi Muhammad. Wanadamu wa Komori, ilo nde lishahada. Yapvo eka mwanadamu hadja hunu duniani, hamba tsi amini Mnyezi Mungu hapara lishahada. Sha ze twabiya lo nizo, tsi nde ze twabiya za ula Mungu yandzao, tsi nde ze twabiya za ula mtrume, za ila mtrume rapveshewa. Sha twabiya zaho, yapvo liyele. Eba hwila imani ngiyo. Eba shila ifungu rashina mwa pvanu, eba pvo kweli hushikubali. Hau bapvo hukubali ye nusu yahe she ifungu, no ndo uzamba, no ndo ushifunguwa ho ulime. Sha uhara ye nusu ya pvili, no ndo ushianshi, ushitarajamu ha zitrendwa. Wanadamu wa Komori. Unu wakati makhsus ngasi harumwa Ramadhani. Sha ngamtafsiri le kalima la يا أيها الذين آمنوا. Henyi wandru mwambao muamini Mnyezi Mungu. Henyi wandru mwambao mfanya ifungo ndanyi na Mnyezi Mungu. Henyi wandru mwambao mkubali le djuzo baina yanyu na Mnyezi Mungu. Wandru wanu wambao wakubali le djuzo ndawo na Mnyezi Mungu, Ngebidi waenshi ndrongoo mbili ngizo wadjibu wazambe, warudi wazienshi. Enda zi, ndo amini uka komfome Mwenyezi Mungu, wo uhayati wa mtrume warudi wamshenkeze. E udjo kana twabiya itsondi zo mtrume sallallahu alayhi wa sallam yakanazo. Yapvo hatwaa le kalima, ho ulime, hakubali Mungu. Ho ulime, sha hamharaya hazitrendwa. Wananya wa Komori, ngamdjuna mfano wahe maesha rienshiyo leo. Leo mdrume na mdrumshe walo pvadzima. Eka mdzima hatwambiye mwananya uka ngamhandzo hakuu bo mwandzani wangu. Usina mdru nimwandzao ya utrendeya. Sha ula mtru eka umwambiya uka, e alama uka ngonandzo hindri. Nambiye, nonese mba dalilu, tafsiri le kalima laho ilo, na pvake zitrendwa za uka ngonandzo. Ala wanandza wanuliya mba hindri. Ala wanandza wadjibu ye mahutadjio yahangu. Ala wanandza waniwashiya. Ala wanandza wanandziza mbaba hangu na mdzadze hangu. Ala wanandza wanifanya. Ani haina mdru lo duniani yambo uka mi uhandza, basi ngutsamba uka e alama hindri. Izo nde zahundra mfomi watru. E mfomi watru, hora habilu kasi umwandza, amba ila mnonese alama. Na pvake zitrendwa, na pvake twabiya, na pvake utafsiri le kalima la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wananya wa Komori, leo, ye sirikali yahatru ya Komori. Tsi ndiyo ba, ndezi sirikali zontsi piya. Ba hata humu Ulaya riliyo. Haina wambo ngukubali uka hakudungu ye kanuni ne sharia sha Farantsa. Sha ngala wakati ngodjozisiwa, e alama hindri. E alama ndo uka pvwadja pvanu fulani, udjwandza ndrongoo fulani, hudjozandza, sha kutsudjo uzifanya, haureleya ye kanuni. Haureleya ye sharia, apvo kweli, she itrendwa shaho sho shitafsiri, ye namna iyo kando, ye namna ikao ndo wahamba, uka ngo amini ye sharia. Idhani wananya wa Komori, leo, mwanadamu katsukubali, katsukinaya na discours, katsukinaya na hutuba za hadharani. Sha wamba uka, pvanu mi médecin, mi twabibu, mdru nguhuziso, aye diplôme yahaho ngiyo ndahu, aye cabinet yahaho ngiyo ndahu, aye alama ya uka we twabibu hindri. Ridja djihuru wa Komori pvadzima mbaba pvanu. Pva mi nde mdru mbaba, mi mbaba, mi nde kadha. E au mharuma wahaho nguonda. E hau bondo. E alama uka kweli wo mdru mbaba hindri. Pvanu mi ngami na permis, na, ye alama hindri. Pvanu mi avocat, naam, ye alama hindri. Pvanu mi Mfarantsa, naam, ye alama hindri. Kapvatsi Mkomori leo. Kapvatsi mwanadamu harumwa ulemengu rilo niwo. Ukubali discours, ukubali hutuba. Hau makalima dja uka, pvanu mi kadha, pvahe mdru atsosalimu mdru kamwe ngamdi hadji wa mwa wendaye. Ngandza urionesane alama. Leo, mdru uka, ngarandzao amani, ngarandzao ntsi ya amani, ngarandzao sirikali ya daula, ya haki. Pva wala walo ne sirikali ngwamba uka, pva sisi ngasi harumwa haki, pva sisi ridjwandza wandru wadje wadje risuluhu. Ye alama hindri. Riamini Mungu, ye alama hindri. Azi tsi ndo ufanya wo mwanama Mkomori ngo amini uka wawe ngawe satisfait. Uka kweli humdungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukute muamini. E Ramadhani inkedjerwa wandru pia. Inu yerwa wandru ikao ndo walo na umkataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imagine, wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakana ne maswahaba wahahe. Nyontsi pia nyi Wakomori ngamdjuo mdru wambwa Abu Jahali. Wo nde yaka adui number one, nambari ya handani ya utaabisha Muhammad, mtrume ndjema yahatru swallallahu alayhi wa sallam. Basi Abu Jahali haza wana. Ngapvo mwana mdzima yapvo yasilimu. Baada Abu Jahali yahafa, nda ila baadhwi ya maadui wa Usilamu. Ngapvo mwana mdzima yapvo yasilimu, para Ikrima ibn Abi Jahal. Hasilimu, hakamrisila mwasabuzi, hadjihundru Madina, nda ina Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Basi mengoni mwa usiku, pvaka swahaba hahundrana na mvurano, na umavu mwelewano, nda ino la Ikrima mwana wa Abu Jahal. E swahaba ola, Hadjuwa uka, eka tsivumbwa mbaba hahe nayi Abu Jahali yafa kafiri, ngazidjo ndo taabisha Ikrima, mwana hahe. Ye swahaba ula haka hamba mirongozi mi, yaka utaabisha Ikrima, ne mirongozi ila ikao hambwa mbaba hahe, yalawa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamedi, hamba ukaya, لا تسبوا الموتى, mtsido lapviza owafu walawa, فتؤذوا الأحياء. Mtsido lapviza walawa, namna ikao emalapvizo yao, wala walo hayi wananyanyi, ngwataabihao, ngwakozao ze roho. Wo nde mwana wahahe. Mtrume hakauziya uka mndru Isilamu, mndru kadjumvi mwananya Isilamu, hata sentimentalement, au niveau ya rohoni, au niveau ya sentiment, au niveau ya hisi. Kutsina ruhusa ya utaabisha mndru Isilamu. Kapvatsi. Eka kweli yo mndru Isilamu, kutsina ruhusa ya utaabisha mndru Isilamu. لا يؤمن أحدكم. Kadja amini mdzima ndanyi. Izo Mtrume nde urambiyo. Ye imani yahahe kayidja kubaliwa. Ye imani yahahe kayidja kamiliha. Ye imani yahahe ngiyo kundrwe endo. لا يؤمن أحدكم حتى تكون هواه، حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Hayina mdzima ndanyi, kana udjo uka mndru mu'min wa sabuzi, kana udjo ukubaliwa shifungo shahahe na Mnyezi Mungu, kana udjo ukubaliwa le djuzo lahahe na Mnyezi Mungu, حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Hata mpaka ye hawa nafsi yahahe, ye raghba nafsi yahahe, idungu izo omwando ikao ndo mimi nadja nuwo. Wana wa Komori. Ye hadisi iyo, ngaidjo itriye shime, itriye ngazi zila nizambao pvanu apvasa. Uka le imani, linu funvu, le shahada lipangiha ha bakiya mbili, le bakiya la handani ikao litamka hamba uamini Mnyezi Mungu, lifungiha kalidja waswili. Hata mpaka ela pvili likamiliha. Ela pvili ndali, ndo ukao ye hawa nafsi yahaho, idunge izo Muhammad, mtrume ndjema yahatru swallallahu alayhi wa sallama, yadja nizo. Yapvo ndo pvahanu pvoko ngamdjuziso masuala, ngapvwadjo amba uka ngamsintsiriyo wandru wanu, naam, ngambasintsiriyo wanama wa Komori. Ba mi Mkomori hama ndanyi ngammono ze twabiya rizianshiyo. Djana rika harumwa mkontsi wa dini, pvaka shababi, hauzisa. Uka, eka pvadja mndru, handjiliya, yadje yatsahe swamaha, yadje yatsahe swamaha. Ngamina ruhusa uharaya hau nikubali. Tsamba naam, ngawena ruhusa ya uharaya hau kubali. Sha ibakisha uka, aye hawa nafsi yahaho hudjo hutadjiya ndrongo hindri. Eka huharaya zikiri, eka hukubali zikiri, sha ibakisha uka, ewe mndru hindri. Eka hawa nafsi yahaho, kubali uka huyuliza Mungu, yapvo nge ndido, ye swamaha ila huikubali hau iharaye, zidje he namna Mungu yandzao, sha zitsidje he namna wewe wandzao. We mwambiyo katsi usamihi, yapvo hufanye izo Mungu yandzao, ba uwo nda ula mwendo wa kimtrume, uhutadjiwa harimwa le bakiya la pvili, lahe le shahada. Aya. Wasa tsena nguziso suala. Amina mwanama wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima ndami naye. Ngunirendo nayi, ngunitaabisho, na mi tsi wanisa nimrende ndro. Tsisa tsirenge azma uka ntsina mrongoza tsena. Ngamina haki, tsamba ngawena haki, emndru urendo nayi kahuziya, kutsudjitsengeleza hosoni mwahe. Sha ngapvo pvahanu pvabidi udjuzise suala kabla uka enga wena haki djuzise. Ewe mndru hindri ni hosoni mwa Mnyezi Mungu. Ango hutadjiyo ndrongo hindri. Objectif yaho hindri. Eka ango hutadjiyo Mnyezi Mungu, basi yapvo ngandzo ye réaction yahaho. Hoswamihi, hauke kutsuswamihi, udjuzise. Azo mbili, aye ye idjoka hukurubisha na Mnyezi Mungu ndayi. Eka idjo hukurubisha Mnyezi Mungu ndo uka utsimswamihi, ziya utsimswamihi. Eka idjo hukurubisha ni Mnyezi Mungu ndo humswamihi, ziya ani mswamihi. Yaani, raha we djarenda ndrongo mwanama mtukufu, mwanama Isilamu, Komoro, raha we djarenda ndrongo, djiuzise, aze ndrongo zinu hozirenda, no uzirantsi. Aye djo niheza daraja nikurubie Mngu ndahi. Aye ilo karibu mwa uhayati wa Mtrume Muhammad, ndrume ndjema yahangu, sallallahu alayhi wa sallama, enda hi. Raha udja djuzise suala iyo, basi apvo ngodjo djibu he namna wewe wandzao. Wakomori, ye Ramadhani inu ipveshewa, owandru wakubali le djuzo mkataba baina hawo na Mnyezi Mungu. Yo nde mana pvoko mwisoni mwe aya, usoni mwe aya ikao nde yadhukuru, yakaudhukuru ye Ramadhani, yamba uka لعلكم تتقون, hwenda nyi wandru mwakubali le djuzo linu mwefunge Ramadhani he namna Mngu yandzao, basi ngamdjo uhondrana na takwa, yaani ngamdjo uhondrana na ukurubifu, mana takwa ukurubifu wahaho na Mungu. Sha mfano, amdjo harumwa mfano wahe sirikali yahatru iliyo leo. Ngiyo na wanadamu iwadhulumuo, nyontsi pia ngamzidjuwao. Tsiparisa habari djana za mndru mkaribu mwa mdzima miongoni mwa wandru walo harumwa ze daraja za juu zahe magistrat ya Komori. Basi kauta ushahidi uka hakika ye dhulma nge ngayo harumwa ye mahakama ya Komori, baishwa ye waziri wahe mahakama, wo fundi wa dini, nde ulo waziri waho uadilifu, sha ye dhulma irenge sheo swafi, ye dhulma ikaza taji, ikaza kemba harumwa ye mahakama ya Komori. Katsi mahakama ya adli, mahakama ya dhulm, mahakama ya dhulm, nde yalo Komori. Ne fundi wa dini nde yayatrendeya. Wanama wa Komori. Tasawari sirikali hama ndiyo, ngiyo na wanadamu ya watriya prison. Ha ndziya zitso za sharia, ha ndziya zitso za haki, ngasina maha ya uwaza. Ya wafungu Ramadhani, wafungu Ramadhani, ne dhulma ila ngetsi hohenda. Pvahe Mnyezi Mungu wamba uka ina mndru yafunge Ramadhani, hina mna ladhimu, ho mwisoni, لعله يتقي. Yaani ho mwisoni, ye uka miongoni mwa wandru wakurubia Mnyezi Mungu. Anga ngekiriyo mndru haka karibu mwa Mungu. Mungu mwadilifu, Mungu wa haki, Mungu tolérant, Mungu msamihi, ange ngemkinisha uka kweli nga karibu mwahe, nawe kutsusamihi, kutsi mwadilifu. Wafungu ye Ramadhani ya mwaha djana, ne dhulma iyo ngiyo yapvo ngetsi ngohenda, wahantsi wanadamu ngwawadhulumuo. Ho prison ya sirikali, no harumwa ze prison zahe ze nyumba za wandru wao. Wanadamu wahantsiwa harumwa ze nyumba zao, zirendwa prison. Ye dhulma iyo ngendao, randzi Ramadhani ya mwaha djana, idja Ramadhani ya unu mwaha ngwafungao ye Ramadhani ya unu mwaha, halafu لعلكم تتقون, ilo harumwa Qur'ani, yetsi aya yahangu. Sha iyo aya ilo harumwa Qur'ani, yamba uka, eka mndru hafunge Ramadhani namna ladhimu, basi ho mwisoni mwe Ramadhani, ye hundrana na ukurubifu wahe na Mnyezi Mungu. Ngapvo proximité ikao, nge mzaliyao, hura Mungu, nge mzaliyao, hoka karibu mwa Mnyezi Mungu, yapvo uréagisse zila twabia za ki Mnyezi Mungu, ndo usamihi, ndo uadilifu, ndo utsaha ze sababu zo pvanu ziliyo, ndo uhandza wanadamu. Izo pia twabia za ki Mnyezi Mungu. Izo pia ndo ula mwendo wahe ye mtrume yahatru, sallallahu alayhi wa sallam. Idhan, yapvo ngamdjuziso. Namnadje, mwanadamu yadjo ufunge Ramadhani, ikamilihe, na Mnyezi Mungu hakamba uka, يا أيها الذين آمنوا, ho mwisoni mwe aya hamba uka لعلكم تتقون. Nyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu, o mkataba mwafunga baina hanyu na Mnyezi Mungu, na mfunge tsumu, sha eka mfungu, na muamini uka mdjo ifunge namna Mungu yandzao, sha tsi nde namna yeye yandzao mwanadamu. Basi ho mwisoni mwe Ramadhani, ngudjo hundrana na ukurubifu wahe na Mnyezi Mungu, naye ngudjo kana réaction za uadilifu, na uhaki, na mahaba ya handza wanadamu. Wandru wadhulumu wandru wao, wafungwe tsumu ya Ramadhani ya mwaha djana, ngwaifungao unu mwaha tsena, ngwaifungao unu mwaha tsena, ha utaraji ze rehma za Mnyezi Mungu, ne haki ya Mnyezi Mungu. Ngwadjoka uzihundradje? Ne aya ngairongowao, يا أيها الذين آمنوا, henyi wandru mwambao muamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. كتب عليكم الصيام. Ye tsumu ya Ramadhani inu ya hanyu mwafarudhishiwayo. Yapvo na mwifunge he namna Mungu yandzao, sha mtsifunge he namna mwandzao. Wallahi, haina mwanadamu udjo funge Ramadhani he namna yeye yandzao, ho mwisoni mwe Ramadhani kana hundrana ne mavuna. Ye aya ne hamba. Ye mana nasubuti nalapva hindri namba wallahi. Ndo ukaya Mnyezi Mungu ye kamba ndrabo. Kuna udjo uka dhwalimu, wa harimwa Ramadhani, uke djumwa tsu dhulumu wanadamu, Uke djumwa tso, basi hata iwaswili daraja uka ngondji ho msihirini ha Mnyezi Mungu. Neze nkabwa, wende watowe wandru waswaliyo, wauwe, uwataabishe, urudi udje, urudi uredjeyi, udje udjuwe masihu ule tsahu, hata pvo tasi udjuhe, ushelwa na tsumuke kutsulamba hindru, hata masihu yadje, wende watsaha wandru waswaliyo, wauwe. Yo nde Ramadhani ya baadhwi ya wandru tsahu. Ngudjo msihirini, yende ya wandru waswaliyo, ya wabali yende ho gendarmerie, yende ho prison, yende ya wabubuwe, wandru waka uswali, ya wauwe, wandru waka uswali. Hata pvo sa kumeza masi, pvo sa masi, sa tasi, hapvo sa shenda, yadjuhe yale tsahu, yadjuhe pvo tasi, yaziye yake kafungu tsumu, yake kalipva hindru, hata magharibi, yafunguwe, eka sa afunguwe magharibi, yadjuhe yandje ho msihirini yatsahe wandru waswaliyo, ya wauwe. Eka sa hawauwa, hawahatso prison, yale tsahu tsena, yarudi yadjuhe pvo tasi, yafunge tsumu, magharibi yadje, yarudi yadjuhe yandje ho msihirini yatsahe wandru, ya wauwe, wandru waswaliyo, ya wauwe. Ya Allah. Eyo nda ipvi Ramadhani iyo. Ayi Ramadhani iyo Mngu ngudjo irambuwadje, bo ya ayyuha alladhina amanu. Ya Rabbi, nyi wandru mwafunga shifungo la nyina Mnyezi Mungu, ya Ramadhani iyo ya hanyu. Yapvo nyi wandru mdhulumuo, pvo hari pvanu, enga muaminiyo, ani mimi ngamdjuziso, ngamuaminiyo ka ye Ramadhani inu ya hanyu. Nyi wandru mdhulumuo Mnyezi Mungu, mdhulumuo o warumwa wa Mungu, pvo hari pvanu. Djana, raridja ndja harumwa ye Ramadhani, wandru waka ho la plage ya Nrude, ho la plage ya Shomoni, ho la plage ya Buni, ho la plage hata idje hondre zitswa za mbwa za kantsi ndo zilo na mtsanga mweu. Wakantsi watsanganyiha, wasterehi, wali, wazini, watsanganyiha magarini, wapashia pvadzima, wapashia zambriera, wasakariha, waredjei mo midjini wakantsi harumwa ze places publiques zahawo. Na uhadisi. Kodjo mdra mdru ya mdise ze ntsafu, kodjo madja mreme koshi, kodjo mrema, hauka katsuswali. Sha owatsahwao ndo waswaliyo, ba wo ndo wandru ikao ngwatsongeza we corona indjiye Komori. E wanadamu etsumu, billahi alaikum, aye tsumu ya Ramadhani kweli, ipvesha wandru wao. Iyo suala ngamuziswa, ne aya ngiyo clair. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Etsumu ya Ramadhani inu ya hanyu nyi mwakubali le djuzo nyi na Mungu. Nyi mwaamini Mungu. Mstehi yo warumwa wahahe. Mwarenga uhayati wahe ndrume yahahe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaurenda uka wo ndo uhayati wa stahiki mwaeshi. Ngamkopeya wezo mtrume yafanya mwaeshi. Mtrume kadjaka huwa wana maswahaba wahahe. Yentsi ya pvanu isho uka nga maswahaba walo maadui na, number one. Yentsi mtrume ya pvanu isho uka nga maadui wahe dini inu. Mnyezi Mungu yamdjuzao. Maswahaba wamwambia, "Ya Rasulallah, bari sari wadjuwe maadui. Ngarilinda wendji. Nariwapvwezitswa." Mtrume hamba la. Ariwapvwezitswa, walo ngwadjulishe uka wala Muhammad ngupvo, wala maswahaba wahezitswa. Kwala maadui ngwandao una ho msirini. Ehe, yapvo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakaudjiziya tsifanye twabiya. Ikao wandru walo hule ngwadjuzishiya, kwana utsaha wadjuwe haki sha ngwatsikudjo amini. Pvanu lelo mdja ngamuwao wandru. Sirilo hule ngarizishiya, pvo ngarizonao. Ngariaminiyo, ngaridjoka ngamuwao pvatsina haki. Ya ngaridjo amini haraka wakati Ramadhani inu ya hanyu. Nyi wandru mrendo twabiya hama ndizo. Idhan, ye aya, tsi tafsiri, he namna iyo, يا أيها الذين آمنوا, henyi wandru ikao ndo muaminiyo Mnyezi Mungu. Mwaridi mwarenga uka uhayati wahe nabii wahahe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwarenga uka uhayati wahahe uwo, uwo ndo uhayati wastahiki muenshi, mushekeze hama ndaye. Basi nyi wandru nyinyi, كتب عليكم الصيام. Ye Ramadhani, mfardishiwayo, fardhi aini mwifunge. Na pvo Mnyezi Mungu ngumdjulizoni wadjauka. Ye Ramadhani mwafardishiwayo yinu, yambwa Ramadhani, sha Mnyezi Mungu hamba كتب عليكم الصيام. Ye tsumu yinu, mfardishiwayo, sha pvo hari yapvo ngamdjuziwa wadjau ni Mnyezi Mungu ka ye tsumu yinu ika ifardishiwa wandru wamtrendeyani, ye mana pvo hindri. Mnyezi Mungu ngwandzo harambia uka. Pvanu, kamtsusisiwa diri. Nyi wandru mwamba mfanye mkataba nyi na Mungu. Hozilo kamtsile mtsinwe lelo. Pvanu kamtsusisiwa diri. Sha, inu raghba ya kimfaume, ngandzo mwiseli. Na le kalima nayamba ila pvo kabula yoka. Ho djinsia utsifanye ndrongo, wadjwandza uzifanye, wo ushahidi, uonesa Mwenyezi Mungu ka hakika, tsihuzaye nafsi yangu tsunika, tsikubali le djuzo. Ayi, mezi 12, ye mezi 11 ngarilao, ngarinwao, ngaristerahiyo, he mastarehi ya dunia. Sha Mwenyezi Mungu hadja harenga omwezi mdzima, hamba namziye nusu ya mastarehi mtsiyafanye wakati fulani hata wakati fulani. Esha tsunga djana zakiri, bo Mungu, radjwa rahala rahama. Lelo tsudjuka ukiri harumwa mwezi unu hindri, kapvatsi ndrongo zindji tsondoka. Nyinyi wandru makhsus. Nyinyi tsi ndo wandru wabaki, nyi tsi dja wandru wadji. Nyi wandru mwafanya mkataba nyi na Mungu. Yapvo nge bidi mstehi umkataba uwo, ba umkataba wa hwamba, la ilaha illallah, na urenda Muhammadur Rasulullah. Idhan hozilwa, mtsile mtsinwe, unu ushahidi mutria usoni mwa Mwenyezi Mungu ka rikubali umkataba. Idhan wana matukufu. Mngu nguridjuzo ka, كما كتب على الذين من قبلكم. Owaritrendeya, wapvitso harimwa makati hama ndayanu. Wanikiwa tsumu pvao, waifungu, hama nde tsumu pvatsu rankiwayo. E omwiso hindri, omwiso wa wao pvwankwe tsumu yo wafunga. Omwiso wakahundra hindri, wakahundrana na takwa, wakahundrana na ukurubifu waho na Mwenyezi Mungu. E omwiso watru pvatsu ndri karifunge tsumu inu. لعلكم تتقون. Ngaridjo uka mengoni mwa wandru wadjo hundrana na ukurubifu, wadjo hundrana na usuluhifu, wadjo hundrana na utajiri wa ukaribu ne mfomi wao, eka rifunge tsumu inu, he namna yeye mfomi watru yandzao. Sha tsi nde namna sisi wanadamu randzao. Idhan, wana Makomori, inu nde aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaka udjadresi, yaka hwipvesheya, owandru ikao ndo wakubali le djuzo. Ngamrepete le kalima la djuzo linu, waka Mwenyezi Mungu hamba harumwa Qur'ani, hamba ukaya, إن الله اشترى، اشترى، إن الله اشترى من المؤمنين. Mwenyezi Mungu hahulu, hafanya djuzo ndene mamuminina. Ndene wandru wamuaminiyo. Tsi wamba ke mamuminina, wandru ukao wakubali mkataba wapangiana ndrongo mbili. Ndo amini Mungu, warudi warenge uhayati wa Muhammad uke ndo uhayati wahao. Wa usherekezi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanya le djuzo ilo, ndene wandru wao. Hahulu ze nafsi zahao. Hazihulu hindri, le djuzo lidjadje. Ndo uka wandru wadjizia, ketsubidi wandze ndrongo Mungu yatsozandza. Ketsubidi waharaye ndrongo Mungu yazandzao. Ngebidi waharaye izo Mungu yaziharaya. Ngebidi wadjipviwa izo Mungu yadjipvao nizo. Ngebidi watukiwa, waipviwa nizo Mungu yatukwao nizo, yaipvwao nizo. Ilo djuzo. Wanika Mungu ze nafsi za mweza hao. Eka mbaba haho na mdzadze haho ngwadjipvao nizo Mungu yatsudjipvwa nizo, wapve dingo, ba hwesa huze nafsi yaho, unika Mungu, wapve dingo, udunge izo Mungu, udunge Mungu. Eka mbaba haho na mdzadze haho ngwaipviwao nizo Mungu yadjipvwao nizo, wapve dingo, udunge izo Mungu yadjipvwao nizo. Ehe. Eka owana haho, wala ho zungoni haho, ngwadjipvao nizo Mungu yatsudjipvwa nizo, wapve dingo, udunge Mungu. Eka mkaribu raha na mbaba na mdzadze, no wana. Iba pvo raisi wa daula, hau waziri, ngudjo ka udja habili ndrongo uka ngudjipvwa nizo. Pvaho tsodjipvwa nizo, ba raisi ngudjipvwa nizo. Angodjo wamba dingo. Raisi ngudjipvwa ya uwe maraya yahahe. Waziri ngudjipviwa ya rohitswa, ya adhibu wandru waswaliyo. Na Mwenyezi Mungu katsudjipvwa nizo. Mbe dingo, udunge Mungu. Beka huhoso izo waziri yandzao nizo raisi yandzao, izo ndizo udjibwao nizo, yapvo ngodjo uwo wamba dingo. Nde mfaume yaumba raisi na waziri. Wondo wamba dingo. Wamba upve dingo mbaba haho na mdzadze haho no wana haho, eka kwatsu udjibwa nizo ngwadjibwao nizo. Wapve dingo wadjau tsena, eka kwatsuandza izo ngwazandzao. Wapve dingo, eka ngwaipviwao nizo ngwazandzao. Wamba upve dingo wandru wao kodjwamba waziri na raisi. Sha ha usikitifu, wandru wabidi watrende usoni, warisomese izo, waronese uka mdru udjo hipvwa nizo raisi yadjibwao nizo, ka Mungu katsudjibwa nizo, wabidi warisomese izo nde mafundi wa dini walo karibu mwahe. Na ha usikitifu, wao ndo wandru watrenda zindrongo izo. Wakomori, ngamtimizi harumwa aya yinu, tsisati tafsiri, ngamtimizi hamna na hadisi ya nihundra za ntsihu zinu, tsihundru habari zalawa shaka za baadhi ya mafundi wa dini, wanambiao zo Komori, ke mafundi wao, ye amri ya uziya ze swala ntsanu za djamaa za usiku, ila amri yalawana na raisi wahe daula ya Komori, yabarikiwa ni mawaziri wahahe, yadja kaupvahizwa harimwa le beni lahe mafundi wa dini watsaho ze radhi za raisi ne mawaziri. Ilo ndele beni lakaupvahiziwa ye amri. Sha wendji mafundi wa dini watsaha wende kwadjenda, watrawa. Hapvo waona we danger. Hauka ngwaona uka ze radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, odjumwe suala inu, zo ndo zastahiki mdru yende mbio hizo mdru aziutadjiye, sha tsi nde ze radhi za raisi na mawaziri. Mwenyezi Mungu nadjaanliye Ramadhani inu irifai, unu mwaha, hama nde ikao unu naziombea pvo kabula. Mungu aridjaanliye rike miongoni mwa wandru ikao Ramadhani inu ngedjo warahatsa imiyo yahao, ngedjo watowa ze maradhi walo nizo. Mungu yadjaanliye omwaha unu uke mwaha wa rehma na baraka na daula ya usahuzi, ya hikma na haki na mahaba harimwa Wakomori, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu yaridjaanliye si Wakomori sontsi piya ikerelewa le kalima la wandru ikao ndo wapveshwa ye Ramadhani inu, ridjo uka miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo ifunga he namna Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yaiamrisha. Bwana Aruf, ngamwishiliyo, eka ngapvo suala iho, riwane namna Mwenyezi Mungu yadjo risahilisha ridjibu. Ouais, marahaba fundi. Première question, comment on peut faire les tarawih alors que nous n'avons plus le droit d'aller à la mosquée pour faire le tarawih ici en France ? Tayib. Ye suala iyo, djana pvo riswaliyo tarawih haho dahoni, tsibwa le dirisha. Nishiye mbapvi ye bruit liyo harumwa ye majirani. Ayi tsishiya bruit ya amina. Amina. Rohoni, Allahu Akbar. Ye misihiri ya Farantsa, ila mwesela 2015, ika 2700, ye misihiri yaka yatimu, yatimu. Ye yaka en projet, en chantier. Ika misihiri zihwi zili na mbahindru, tsidjuwa za shisa. Na rabe misihiri yo piya itimu, ngiyo misihiri 6000. Ye misihiri yo piya ibalwa ye milango lelo, ko msihiri uswaliwao swala ya djamaa. Sha wandru wala wakaudo swala harumwa misihiri ila, waredjezwa mwa malahoni hawo, kwadjazilwa watsiswali mwa malahoni hawo. Yapvo misihiri ya Farantsa irende haminga pesa iyo. Yapvo ngasina misihiri ya shili ya zi milioni ilo Farantsa pvasa. Nge bidi yo misihiri yo iswaliwa ze taraweha mo malahoni hawo. Malaho yatru yarende hande misihiri. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, makati mendji, haka uswali nusu ya taraweha ho msihirini, nusu yende iswala ho dahoni hahe. Ye taraweha ye bazi ika uswaliwa mo malahoni, kabla ra Mtrume djafa, wandru waka uswali taraweha mo malahoni hawo. Idhan, Bo ngwahipvendza waiswali djamaa, pvahe ambiance, pvahe attirance, ngarivurao, ritsengelee, riswali ha windji, mndru yake na subira yindji yeshiliye. Sha leo kawo dahoni, ze swala ntsanu za usiku, kudjaziba dingo ngoziswalo dahoni, yapvo tarawih, ngwahipvendza iswaliwa dahoni. Par contre, ngapvo naswaha, yauka, wandru wendao hazini pvo tasi, mana ngapvo wazilwa muhazini, ngapvo wendao. Wendao muhazini pvo tasi, utsutoshinda swali ze raka 20, swali ze raka ze nane, utsishindwa. Swali raka nane, wende imamu wawe, utsifanye nde, utsidjodjila tsiza utaalifu mwindji, uka kushiliwa wadjo wenda hazini. Utsambe ngorontsi hazi ye tarawih, non. Ye hazi yo ndiyo nikao, ye kuti. Kuna udjo urantsi hazi, hazi yo fardhu ain. Yo fardhu ain mndru isilamu yakena hazi ya udjilisa mahendo. Ne swala tarawih yo sunna. Idhan, ye swala tarawih nge bidi ike madahoni. Furswa ya pvili ilo yapvo. Ze swala pvo zaradjizwa madahoni hatru. Yapvo ngasina wana waka uprofite, wafanya ulemevu hawo, wekantsi madahoni, watsuka uswali. Na wandru washe watsuka uswali. Na wandru waume watsuka uswali. Yapvo ze swala zaradjizwa madahoni. Ngaridjo udjo urenga wo wana wala ne wandru washe wala riswali swala za djamaa mu madahoni hatru. Kapvatsi hata mba tabu itsuka yontsi. Abunga msuala ya saya. Marhaba fundi. Quelles sont les autres choses qu'on ne doit pas faire durant le mois de Ramadan ? Iyo question ya. Tayeb. Hama bila mne kaundu na zamba ya pvasa. Kwa kaya Ramadhani, yinke djabe sho haina mndru. Mndru atsi sho ba Mkomora wange bido ifunge. Intsi ya wa Komori. E Ramadhani, inu yaho wandru ikao ndo wakubalishe ifungo shahao na Mungu. Amradjizo pvahanu yapvo ndo eshi ifungo isho ndashi. Au mkataba uwo ndau. Ale djuzo ilo ndali. Le djuzo ilo. Ndo wakubali uka ko Mungu wa uabudu wa haki itso Mwenyezi Mungu. Le djuzo ilo, hau mkataba uwo, ndo wandru ikao wakubali uka ko mfaume wa uabudu hau sabu itso Mwenyezi Mungu waeshe. Iyo nde mbili ya handani yahe le djuzo, hau mkataba. E mbili ya pvili, wakubali tsena wadjau uka wo hayati wa Muhammad, mdrume ndjema yahatru. Iyo nde mbili ya pvili, wakubali uka wo hayati wahe bwana uwo, uwo ndo wahayati wabidi mwanadamu uamini Mungu ya ushenkeze. Idhan, e mwanadamu yakubali le djuzo ilo, aza ndrongo yabidi yadjipvuwe nizo, yadjirehule nizo, enda zi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurirongozo harimwa hadithi. Ngurambia uka ne hadithi inu, ikao uhusu wandru ikao ndo mafunga tsumu. Henyi wandru mafunga tsumu, mwabuka. من لم يدع القول الزور والعمل به. Watukufu, na mwishiye kalima iyo. Iyo hadithi woko kaidjaka pveshwa haina mndru. Epveshwa wandru ndri, ndo wandru mafunga tsumu. E aya yinu ya Qur'an, ipveshwa wandru wadje, ipveshwa wandru walo na mkataba nao na Mwenyezi Mungu. Wadje wafunge tsumu iyo. He namna Mungu yandzao. Pvahe ila ndrume ndjema ya Mwenyezi Mungu ngwambie wala wandru mafunga tsumu ka, attention. Haina mndru mfunga tsumu yatsu rantsi urongowa makalima mayi, makalima ya kishafu. Pvoko mwanadamu yaishia yo hisu, ani utabia pvaka uwo ushafu. من لم يدع القول الزور والعمل به فليس لله حاجة من أن يدع طعامه وشرابه. Haina mndru yatsuziya hamba makalima mayi na ufanya zitrendwa zi, basi Mwenyezi Mungu, Mtrume ngurambia ukaya, Mwenyezi Mungu hamba nimwambieni ukaya, yapvo Mungu katsina haja ya mndru ziya yatsile, yatsinwe. Ngamyelezo shikomori apvasa, ba tsika uitafsiri ha kalima, ha kalima shara. Yapvo e djawabu yahe suala nda inu. Haina mndru wandzo yafunge tsumu, nge bidi yadjiziye yatsidjo amba makalima mayi, yatsidjo fanya zitrendwa zii. Ye ufanya zitrendwa zii dje, makalima mayi, apvo risa kutso apvo kapvana makalima lingo ulawo mashishiyoni, ho makalima lingo ulawo matsoni. Sha makalima ye ulawo hanywani bahi. Ngandzo uziye ulimi waho utsidjo amba makalima mayi. Un. E ya pvili, ngandzo uziye utsifanye zitrendwa zii. E ufanya zitrendwa zii, wo udjo fanya zitrendwa zii he mindru. E mindru aho neziye itsifanye zitrendwa zii. Wo udjo fanya zitrendwa zii he mihono. E mihono aho neziye itsifanye zitrendwa zii. Wo udjo fanya zitrendwa zii he hanywa. E hanywa aho neziye itsifanye itrendwa shii. Wo udjo ufanya zitrendwa zii he mashishiyo. Hauka mashishiyo wo udjo kantsi uishiya mirongo zimi. Twabiya za kishamfu, twabiya za tsuladhimu, e mashishiyo naziye. We udjuwa uona, udjo fanya zitrendwa zii he matso. Hwangala pvanu pvatsuladhimu. Hwangala mwanadamu mbapvi hanu harumwa eziungo zahahe pvatsubidi. Mwangaliye matso zihise, mwangaliye uso zihise. Sha utsidja harumwa eboti yahahe, hutsaha wangaliye hata yufanye hazi, ze image zile harumwa conscience. Idhan, e djawabu mtrume nguitowo. Amru, wandzo wafunge tsumu, bo mtrume, sallallahu alayka wa sallam, abo mtrume mndru wandzo wafunge tsumu, nge bidi yadjiziye na hindri, nadjiziye na uhamba mirongo zimi, na ufanya zitrendwa zii. Ngapvo mengoni mwa zitrendwa zii pvoko zidjibwa ndaya ngamyeshelezi izo. Ndo mndru ufanya ndrongo pvoko zo zahaho sha ngazidjo humvi mndru adji. Yo haki yahaho, mapesa yahaho, urumie namna wandzao. Lakini, eka hurumia namna ikao ngapvo mndru adji udjo taabiha mbapvi utsirumie. Be shilo muhimu ndo uka, wo ufungo tsumu udjiziye, pvatsike mndru udjo koza hawe, pvatsike udjo vundziha mo hawe. Naam, bwana Abu, iyo nde djawabu ya suala iyo, insha Allah. Dernière question, qui fixe le zakat fitr et combien on peut s'imaginer sera le zakat fitr pour cette année 2020 ? Tayib. Zakatul fitr, unu mlango woko urende hauka haina mndru wandzo ye tsumu yahahe ikubaliwa, yapvo nge bidi adji-intéresser no mlango unu ya urambuwe ndrongoo. Zakatul fitr, inu tartibu ya mtomba hindru kabla rahe Ramadhani yadjahisa. E mndru ya ladhimu ya ifixe ndo, yo isa ifixiwa no Usilamu. Zakatul fitr, isa ifixiwa. Ndo uka ngandzo utowe mba hindru ya hula, winike mndru yale, eka humnika. Mna Actimel, yo mendro hula, sha kena ka umdjusiza mbapvi hanu, kena ka uziya mba ndrongo harumwa ye zendza zahahe. Eka umnika mna biscuit mtiti, kena ka umdjusiza mba, ani ngandzo umnike mba hindru yadjo hula, imtoshe, mba hindru idjula ukao wakati unu, wenika mndru grec, humnika yo na canette, bo nga wandru walidji, kuna ushinda ulise mndru uko ye swifa hahe ye mndru mse kwamba hindru aku, ngandzo umnika mba hindru ushinda wali grec mbili hata grec ndraru. Ngono, mndru manu wo kuna ushinda umhure shawiri. Sha, ngandzo eshidjulwa ka mwanadamu wamnika grec ndzima. Wamnika na canette. Yapvo yo humtosha. Grec, yo 6 euros, na canette, yo 2 euros. Hau wakati ngondro grec ha 5 euros, na canette ya 2 euros, yapvo irende ha 7 euros. Ani ye kweli, haina mndru ulo na hamu ne Ramadhani yahahe ikubaliwa uka imbi yo Mwenyezi Mungu yakapvandza. Ngandzo ya baye Ramadhani yahahe ha zakatul fitr. Yapvo ngandzo yatowe mba hindru inike mndru, Komori, ngudjo ka unika mndru kilo ntsohole. Ye ipiha ngedjo mtosha yale, yo tosha kilo ntsohole. She problème ndo uka, ngapvo wandru woko ngwadjo shinda wale kilo 2 za ntsohole. Karina udjuwa mbuka nge ntsohole ladhimu utowe kilo 2. Non, towa kilo ntsohole. Ba wandru walo kilo 2 za ntsohole na ndraru, wo wandru woko exceptionnel, wandru walo harumwa ye mazoweya. Wao tsi wana mlwao, wadhukurulwao ndi mazoweya. Idhan, wetowa kilo ntsohole winika mndru, iyo, yo utosha shahula mwanadamu ale masihu, yakure, hata mkimisha, yaye hadjale mau. Ngedjo utosha kilo ntsohole. Sha hunu Farantsa, Towa 7 euros. Eka ngodjo shinda utowe 10 euros, c'est mieux. Ha hindri, ngamdjo towa mfano ili rikurubiane harumwa suala inu. Ngapvo ripvoko utsaha mndru adjuka 5 euros, mndru atsotowe 5 euros ila wiyo, wiyo, wiyo. Mwana ma Komori. Imagine Abu hanipara. Amba Abu Mamu ntso nsaidiye hundahoni ba mi na mwana, e mwana waye mwandzo nrohe. Nende harumwa jugement, ha mwandzo nrohe nende harumwa hazi tsiyo ngendji. Ntso nshishiye mwana, harumwa 2 heures de temps basi. Tsikubali avec plaisir. Tsidja tsishihe mwana. Sha ze 2 heures de temps zila, Abu hadja hundru tsitowa she ireo harumwa congélateur. Tsishi préparer, tsishi hantsi, tsishi pvaha, tsitia ménage ho dahoni. D'accord. Est-ce que Abu ngudjo douter uka, e baba la fundi Mahamudu haka kubali hadja zingare mwana, baba la haka radhi, ha baba la kadja ka radhi? Jamais. Kana udouter. Pvoko hadja hundru tsifanya ndrongo za sate na zilo supplémentaire. Ndrongo pvoko kadja ndemande. Tsihosole daho. Tsichanger mwana e couche. Tsifanya ménage. Tsipia mba hindru. Abu hadja ngudjo soulager uka mashallah. Mwanadamu yi hafanya za ndrongo zinu avec plaisir. Avec satisfaction. Sha kadja hundru tsipvako salon. Tsizingara ola mwana. Kadjawa. Kadjafanya hila. Hanyawa, haka harumwa couche ndja ichanger. Kwa hamba ndje zingare mwana, kadja hamba ndje ndo changer couche. Wanu, tsizingare mwana bala hata hadja, hadja hundru mwana, tsamba za nkudi hula, ndja towa ze nkudi zila. Ehe, idjo kiri, ka, baba le mwanadamu ola hatabiha, hau kadja tabiha. Donc, e handani, c'est sûr, Abu katsina doute, ya he action ya hangu, uka, o accepter na pvahare mwana, tsikubali avec plaisir. Ba tsi rajouter za sa zile za prouver, za tsi ushahidi uka, tsikubali base ha furaha. Sha ola yadja kubali ya zingare mwana bahi, hata ze 2 heures de temps za hadja, yatsufanya marongo, yatsufanya hata e mwana kadja mchanger couche, iyo, lazima pvake doute. Idhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bari tuwe zakatul fitr. Ntowe mba hindru. E zakatul fitr hunu, nge kiasi wao ya 7 euros, hau 6 euros. Sha mimi, ngamtowo nikaze 3 euros de plus, 2 euros de plus, 4 euros de plus. Ili ni prouver ha Mwenyezi Mungu ka e zakatul fitr inu ngamitowo avec plaisir. Ngamitowo pvatsina force. Yo nde mana pvalo ze tsumu za suna zila, ne ze swala za suna, ndo uka isa wadjitahidi ufanye swala za suna, wala ngotru ushahidi ha Mungu ka, eza farudhi ngamzifanyo, bo Mungu, hata izo zitso za farudhi ngamzendjezo, ili niwonese uka ngamiradhi. Ukaye mfomi ndawe, ngamiradhi ukaye mtru, ye mtrwana, ye mrumwa, ndami. Haina udjuka usandza ngamdjofanya. Tsumu za suna ngamzifanyo ili nionese ukaya shi Ramadhani ngamifanyo avec plaisir. Ntsuifanya pvamwedja na uke madjaho ro nkomiyo. Non, ngamifanyo na furaha na udjiliwa. Yo nde philosophie ilo pvahari yapvo. Ndo uka, eka ngotso 7 euros, hutowa 8, hutowa 9, hutowa 10. Il y a quelque chose, c'est un message. Un message ilo pvahari yapvo ikao nge prouver ndrongo. Donc, yapvo, 7 euros, sho shahula sha utosha, Komori, utowa kilo ntsole, kautsili utowa kilo mbili, ndazila na tsamba pvanu hizo, ka c'est bien, rano kautso baki, hauka sontsi pia ni mndru ngutso tamani ntsu ya kiyama, esa Mwenyezi Mungu adjo kauwaza ze ndrongo, yadjo kauripva, Mungu aripve zindji, no ripvuke. Na rimnike zindji pvahizo yandzao, ili rimwonese uka ngasi radhi naye. Naam, Abu. Voilà, ben, on arrive à terme de cette émission d'1 heure de Darsa, Fundi, marhaba mendji. Pour ceux et celles qui souhaiteraient, bien sûr, poser vos questions pour demain, Inch'Allah, déjà, vous pouvez bien sûr le poser sur notre page Facebook. Et Fundi sera bien sûr là pour pouvoir répondre à vos questions. Rendez-vous demain à 14h30 jusqu'à 15h30, Inch'Allah. Et Fundi et toute l'équipe de la radio Dunia Web vous souhaitent un bon mois de Ramadan. Et on espère que ce mois de Ramadan, même si elle est difficile en confinement, est pas simple, mais respectez bien sûr les consignes qu'on vous indique par les autorités, bien sûr, où vous vous trouvez. Et on espère que vous passez un très bon mois de Ramadan. Fundi, marhaba mendji. Marhaba mendji. Et je te laisse si tu as un message à passer aux éditeurs. E message ngamdjo passer harumwa wananya wa Komori ikao ndo relewana we lugha inu, ndo weshelezi waka haina pvanu mlio, mtsiharaye izo Mwenyezi Mungu yandzao. Wa Ngazidja karongoa, wayamba ukaya, baada karongoa shingazidja, hamba ukaya, eka eza umbwa ngazirendehao, yapvo eza tsumbwa zo kazina lawama. Eza tsumba leo ndazi, kazidja umbwa riswali swala ya tarawiha djamaa ho misihirini hatru. Hama kawaida. Haizo, apvo eza tsumba izo, kazitsina lawama. Eza umbwa zirendehao ndo ukana riswali ze swala za farudhu mo malahoni hatru. Yapvo nane za suna, nariziswali malahoni hatru. Yapvo rikina ya si nde raswali tarawiha mwaha djana ho misihirini, si nde riswalo leo ho malahoni. Idhan, yapvo ngasi harumwa ufaume wa Mwenyezi Mungu, iyo nde alama ya uka oyi mwanadamu ikao hakika nge radhi ndizo Mwenyezi Mungu yafanyao, ndizo Mwenyezi Mungu yandzao. Mwenyezi Mungu ngudjo ridjaanlia, inshallah. Wadjau, narirenge ze précaution. Narirenge ze précaution, parce que ze enseignements za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndizo mwanadamu ngandzo arenge ze précaution, yatawakali Mwenyezi Mungu. Sha kuna udjo tawakali Mwenyezi Mungu pvatsina ze précaution. Donc, ngani mbushirioni Ramadhani ndjema eka Mngu yapvendze. Wadjau ngani timizi na mbuka, ngasina abu no wananya wafanya YouTube, harumwa YouTube iyo ngapvo darasa zindji, za uka mndru yaredjei yapvo eka ngena wakati ya ishiye mbapvi, ikao ngapvo wadjau wabuwa page ya Facebook ya Mimbari ya Shikomori, ya YouTube wadjau tsena Mimbari ya Shikomori, hele kalima namna ulishiyao Mimbari, kayiri kama mwanadamu ngena wakati, yatajirise wakati wahe unu, hau ya urende mwindji wa ndjema. Ok, sawa, watie écouteur, wakantsi wishilao darasa, hau walala wishilao darasa, mkini shi hau siuhe, sha ze ruku zila ngawe harumwa ibada, baishwa kutsuishiya zile ikao ndo wakawishiya, sha ngawe harumwa ibada. Idhan, naritajirise ze nafsi za muzatru harumwa e période inu, haufunga tsungu mwepvendza, nana za sa tsena zilo dingoni mwapvo, usome Qur'ani ha windji. Ika ushondo sha ndani harumwa za ibada za wakati unu, usome Qur'ani ha windji, besho mndru katsuelewa. Nana hwishiya darasa ku wadjau. Yo nde message bwana. Marahaba mendji fundi, et on vous remercie. On vous rappelle que vous pouvez bien sûr retrouver les darsa de notre fundi sur sa page Facebook, Mbaria ya Shikomori, et sur Facebook et sur YouTube aussi, comme il vous l'a indiqué, ou vous indiquera sur notre page et sur le site de la radio. On vous donne rendez-vous demain à partir de 14h30 pour pouvoir suivre le nouveau darsa de fundi. Et puis n'hésitez pas, bien sûr, à me poser vos questions. Marahaba mendji fundi. Assalamu alaikum. Alaikum salam.